Aquí está Esmeralda que me vas a hacer los sonidos de los animales. Esmeralda, yo quiero que tú me hagas como un gato. Miau, miau, miau. Ahora yo quiero que Esmeralda me haga como un perro. Ahora Esmeralda, yo quiero que tú me hagas como un elefante. Quiero Esmeralda que me haga como un mono. Ahora quiero que me haga como un sapo. ¿Cómo es el sonido de los sapos? Ahora Esmeralda como un canguro. ¿Y cuál es el sonido de los canguros? No saben, ¿no? ¿Y el león?